Ini bahan untuk sambal ayam goreng kalasan. Ada lombok kecil, bawang merah, lombok besar, tomat, gula jawa, garam, dengan terasi. Sekarang kita akan blender yang lombok besar, lombok kecil, tomat dengan bawang merah. Setelah tadi kita blender, sekarang kita goreng terasinya untuk persiapan sambal ayam goreng kalasan. Dan kita goreng juga lombok dan bawangnya tadi setelah di blender itu. Kemudian kita aduk, harum sekali baunya. Setelah diaduk rata, kita akan masukkan gula jawa dan garam. Oke, kemudian kita aduk lagi. Ya, aduk sampai rata, kurang lebih 2 menit saja. Harum banget. Ini sambal untuk ayam goreng kalasannya sudah siap. Jangan lupa subscribe dan tekan gambar loncengnya. Sampai jumpa di resep-resep masakan selanjutnya. Ciao.